Hei tā te kāwanatanga ka mahi tahi rātou ko te rāngai whakatipu rākau me te rāngai poro rākau kia whai mahi ai te 5,000 tāngata ki ērā rāngai hei ngā rā ā muri i te mate karauna. Kei te hono mai te Minita i ngā take ngahere a Shane Jones ki a tātou i te Whare Pāremata ināianei. E mihi atu ana ki a koe e te rangatira, ko te pātai tuatahi ki a koe, kei te hui koutou ko te kāhui Minita o te kāwanatanga i tēnei wā nei, he aha ngā kaupapa kōrero? Ā, e tētahi mea i oti i a mātou te whiriwhiri, āhea noa atu puta ai atu i te nama toru ki te nama rua, ā, me tētahi atu, ā, hari te mea he whakatūpato, engari ki te tangatanga wawe ngā here e mau nei tātou ki ō tātou kāinga, tērā pea ka tuputupu ake ngā raruraru pēnei me wā tātou taitama tāne e pekepeke ana, e whakahaurangi ana mai te, mai te rōpū māngero. Nā, koia tēnā tētahi mea i āhua, i āhua raruraru ai ō mātou whakaaro, me pēhea rānei ngā wāhi rōpū tāngata pēnā e rata mai ai ki te tū o te whakatau mai te hau ora, te tari hauora. Nō reira, āhea tātou ka heke i te tuatoru ki te tuarua, ka taea koe te whāki mai? E hoa, waiho ma te Pirimia anake tēnā take e kōrero e hoa. Tēnā koe, tēnā koe. Mōhio tonu au ka pēnā tō whakautu mai. Nā, ki te kaupapa mō tā koutou mahi tahi ki te rāngai ngahere, 5,000 tūranga mahi te whāinga. E hia o ērā tūranga ka haere ki te Māori ki ō whakaaro? Taku whakapae pena tirohia ana a Waiariki, Taitokerau, Tairāwhiti, Ko te nuinga o aua mahi, nā ō mātou kanohi e tau ana ki runga i wā tātou taitamariki Māori. Engari, me kura mārika, me whiwhi mārika i ngā pūkenga, otirā, ehara i te mea hoina anō te raruraru kei te aroaro o te, o te, o te, o te ōhanga ngāherehere. Tētahi atu raruraru kei te piki haere te wāriu o ngā tūporo e tonongia ana ki rāwāhi, ki Haina, Ka mutu ki te teitei rawa te utu e hoa ahakoa utungia ana ngā taitamariki kia topetope i ngā rākau, ko ā rātou kaihana e mahi ana i roto i ngā mira, he raru kei te haere mai mēnā horekau e kaha ana ngā mira ki te hoko i ngā tūporo mō te utu pēnā te teitei kei a Haina. Nō reira, he aha ō tohutohu ki ngā Māori e whai whakaaro ana ki te takahi i te ara ki te ngahere hei mahi mā rātou? Ā, me pakari te tinana. Me mataara, me mōhio ki te ara wawe, ki te whakamahi i ngā piki kani kia kaua rawa atu rātou e ngohengohe kei whara. Engari kei konā anō ngā moni ko te whakapaua haeretia e mātou kia murua ai ngā nama kia whiwhi pūkenga ai rātou, mahi tahi ai me ngā umanga, ko rātou e harahi ana i ngā kaimahi nei i roto i ngā wāhi pēnei me Ngāti Porou, Tai Tokerau, Te Waiariki. Kei konā tētahi huarahi, otirā me pakari te tinana. E whai whakaaro ana koutou o te kāwanatanga ki te tauawhi i ngā iwi i roto i tēnei kaupapa? Ā, me tautoko ka tika. Ko te nuinga o te, o te pūtea pau i a mātou te tohatoha kia whakatupungia ai ngā whenua ki te rākau, ā, ka mutu ko Ngāti Hine, Ko Te Uri o Hau me wētahi kei roto i a Waiariki, māku te kī, ko te nuinga o aua rākau i riro i runga i te whenua Māori. Pātai whakamutunga ki a koe e te Minita e te rangatira, ko Nāhinara me te rōpū Hobson's Pledge ētahi kua tātā, kua whakahāwea i ngā taupātanga a ngā iwi i ngā rā tata nei, ngā taupātanga i whakatūria ai e ngā iwi, ana, hei tāwharau i ō rātou rohe i te mate Karauna. He aha ō whakaaro ki ngā iwi e whakatū waka ana i ngā kuaha ki ō rātou rohe? Kei te whakaae koe ki tērā mahi a ngā iwi, kāre rānei koe i te whakaae? Ā, ko te reo i whai ai mātou, ko te reo i whakarongo ai mātou, ko te reo mai ngā pirihimana. Hei tā ngā pirihimana, mahi tahi ana rātou me wēnei hapū, me wēnei huinga tāngata e tū ana i te taha o te rori, e hātepe ana i ētahi o ngā waka, hei aha mā mātou whakarongo ai ki a Nāhinara me wā rātou whanaunga pūremu ko te Hobson's Pledge. Ka rawe, ka rawe tēnā urupare, tēnā whakautu e te Minita. Shane Jones, e mihi atu ana ki a koe i tō whakawātea mai i a koe. Nō reira, nei te mihi, tēnā rā koe.